Aallakaatitami uuma immikkoortuata siulliani Ikerasammut killikkatta. Maanna Ikerasammit salliarutsiarniarluta aallarneq sapilerpugut. Kisarput Iluliap nanersimammagu. Iluliaq aserormat kisarlu kaanngarmat salliarutsimut. Niugatta suna tamarmi sungaartoq. Ujaqqat ikiariissitaartut solfedertallit saviminertallit. Akuanni ujaqqat aappaluaartut manngertornernerit. Qattunermit kangimut isikkivia tamassa nunat sermersuarmut atasut ersipput. Tamaanga Ikerasaap qaqqaa ersippoq. Nunamik taamatut sungaartuutigisumik takuneq ajorluni isigisaq alutornaqaaq. Nunarput aatsitassani pinnersaasiassanillu piiarneqarsinnaasunik naammattumik peqarpa? Naa, taama oqarsinnaanngilagut, isumaqarpunga nunarput ukiuni immaqa 100, 200 taamaallaat aatsitassani ujarlerfiusimavoq. Nunat allat eqqaamigut qiviarutsigit immaqa ukiut 2000 ujarlerfiusaarnikuupput. Taamaattumik Kalaallit Nunaanni qillerinerit ullumi manna tikillugu ingerlanneqarnikuusut annikitsuinnaapput, soorlu svenskinut imaluunniit canadamiunut sanilliutissagaanni. Taamaattumik suli Kalaallit Nunaanni annertoorujussuarmik qillerinermik pisariaqartitsivugut aatsitassaqarfiit, ilaatigullu aamma ujaqqanik pinnersaasianik peqarfiit misissussagutsigit. Tassa qularnanngitsumik peqassaaq, kisianni aatsaat ujarleqqaarluni nassaaqqaarluni paasinarsisarpoq sumiinnersut. Qujanartumik inuppassuit nunatsinni pingaartumik rubininik sammisaqartut iluatsilluartarput nutaanik nassaartarlutik taavalu nammineq aamma piiaasartutik. Taakkua tassa iluaqutiginiartussaavagut aamma ukiuni tulluuttuni. Tamaanga silammukalaariarluta Uummannamiilerpugut. Ujarassiortut Qaarsoq Qasertoq illoqarfimmi aqqusernup sinaaniittoq soqutiginarmat nalunaarsorpaat. Illoqarfiullu ilaaniittoq Qaarsoq aappalorujuttoq nalunaarsorlugu. Uummannap illoqarfittaata qattunersaaniikkujoq Qaarusuk. Sunaaffamiuna illoqarfiup oqaluffiata qarmai tassanngaanneersuusut. Nunatsinni oqaluffinni annerni kisiartaalluni nunatta ujaraanik qarmaqartoq qanimut takullugu alutornarlunilu eqqarsarnartarami. Soormitaavamiuna nunatta ujaraa qarmasissiatut nunatsinni sanaartornermi atorneqannginnerusoq. Oqaluffik 1935-mi sananeqarpoq. Sananeqarneranut atatillugu assilisatoqqanit takuneqarsinnaavoq oqaluffittaap sanalinnginnerani Uummannap qanoq isikkoqarsimanera. Oqaluffittaap toqqammavianiissimapput illut issunik ujaqqanillu qarmallit. Oqaluffitoqqap eqqaani Uummannarmiorpaaluit. Oqaluffiup qarmassaanik piiaaffik. Sananerani. Aaku qarmaaqataasut isaariassamiittut. Illoqarfiuttaaq ilaaniippoq eqqaassutissaq ujarattalik marmorimik. Uummannap eqqaaniikkamik marmoreqarfiit marluk tikitassagut. Saattuni talittarfimmut tulakkatta pajuttaammiittut qanoq oqalukkaluarnerput. Saattunit kimmut isikkivia. Tasama Uummannaq ersippoq. Saattut eqqaat qaqqartugami. Nunaqarfiup qaarsortaata ilaa misissuiffigeriarlugu avannamut. Ingerlagatta aqqutaani qanga marmorimik piiaaffiusarsimasumut appaniittumut nunap assingani qaqortuatsiamik allassimasumut tulappugut. Taamani 1930-kkunni tamaanissaaq marmoringaatsiaq piiartarsimavaat. Piiaaffiusarsimasoq tasertalissimavoq. Marmorimik piiaagaangamik qillerisarsimaqaat. Aamanna qaarsoq marmoritalik. Ungasianit marmori qaqormat nuna manna qaqortuatsiamik taasimavaat. Assitoqqani takuneqarsinnaasutut piiaasunut naatsorsuussanik illoqarsimavoq. 1934-mi assitoqqami piiaasut takuneqarsinnaapput. Nunatsinniittoq marmori nunarsuarmi marmorinit nutaannginnersaasoq ilaatigut Danmarkimiittumi Københavnimi overfyrmændereertugaanni iikkatut atorneqarpoq. Tamannalu 1937-mili atasimavoq pitsaangaarami nutarsaqqittariaqarsimanani. Aamma Lyngby-Taarbækip kommuniata iigaa nunatsinneersunik marmorinik iigaqarpoq. Paasisat sumut atortarpaat? Siullermik nassaartoqaraangat taava qillerinerit annertusarneqartarput, imaanngitsoq qillerinerit ataasiakkaat kisiat, pinagit kisianni putorpassuit qillerneqartarput peqarfik soorlu 100 meter gange 100 meter tigisoq misissussagaanni taava putut immaqa 50 meterikkuutaarlugit qillerinikkut isumagineqartarput taava taamaassoornikkut aatsitassani peqarfiup qanoq peqartiginera taamaalilluni statistikkimut tulluartumik naatsorneqarsinnaalluni. Taakkua tassa piumaneqartarput aatsitassaqarfiit misissorneqarnerini. Tamaanga ukkusissanut sunatoq takuniarlugu. Soorunami ukkusissaq. Nunaqarfiup ateqaataa Ukkusissaq nunaqarfiup qulinnguaniippoq. Pilattuuserlutillu ulimaaserlutillu piiaasarsimapput. Ukkusissaq qanga qullertut atugaasarsimasoq ullutsinni qiperuisartut atortorujussuugaat. Nunatsinni ukkusissaqarfeqartiterpoq assigiinngitsunik pitsaassusilinnik. Ukkusissani qaarsortamineq nalunaarsorpaat. Ukkusissanit marmorilimmut. Kangerluup Qaamarujuup qinnguaniittup marmoreqarnini taaguuteqaatigaa. Tamassuma akianiippoq innarsuaq qutsiartumik qaarusuttalik. Qaarusuliorsimapput qaqqap iluaniittut aatsitassat zinki, savimineq aqerlorlu silvilu 1973-imit 1990-ip tungaanut piiarneqassammata. Marmorip qalluinerup nalaani taanna misissuineq aallartissimavoq. Taamanikkut qallunaaq prospektorinik taaneqartartoq Niels Ægidius Andersen taanna misissuisuulluni. Tassa taanna siulliusarpoq inuit ataasiakkaat imaluunniit promotorit taamaattut siulliusarput misissueqqaarlutik, taava misissueqqaarnertik aallaavigalugu selskabit attavigisarpaat oqarlutik takusiuk aajuna peqarfiusinnaasoq, aningaasaliiffigerusuppisiuk, taava taamatut pisoqarpat aamma taanna nammineerlutik iluanaarutigissavaat. Taanna 72-imi akuersissummi pivoq, 73-imilu, 1973-imi qalluilluni aallartilluni, ukiuni 17-ini qalluiffiuvoq. Taanna sioqqullugu qillerinerit annertuut immaqa 15-20.000 meterit ingerlanneqarput uppernarsimissaarniarlugu una peqarfik tassa ukiuni minnerpaamik qulini ingerlasinnaasoq. Tassa ajunngitsumik ingerlavoq, ukiuni 17-ini ingerlavoq. Naak ataasiarluni akiliisinnaaleraluarluni tassa 1986-imi matuleraluarpaat taakkua piginnittumikkut Canadamiut, Greenlandimi matuleraluarpaat, taava tassani puulilinnut Sverigeminngaanneersoq takkuppoq, taannalu marmorilik imannak inngileqarnertoq pisiaralugu. Greenlandip pisiaralugu. Taakkua nangitsisuupput, taava iluatsitseriaramik ukiut kingulliit zinkik akii qaffattorujussuugamik taanna taakkununnga taavalu aamma nunatsinnut aamma iluaqutaalluinnaqqissaarpoq. Tamatuma kingorna matuvoq. Tamassalu atortukut uninngaannarput. Matuneranut patsisaalluni nunarsuarmi zinkip aqerlullu nalinga appasippallaalermat. Marmoriliup akianiittumut qaarusumut majuartaataallunilu aatsitassanik assartuutaasoq atorneqarnissaminut utaqqiinnarporlusooq. 2010-mi tamassuma ammaqqinnissaa siunertarineqalermat tuluit aatsitassarsiornermik ingerlatsiviat Angel Mining ammaqqinnissamut piareersaleraluarpoq. Imaakkami aatsitassanik qalluiniarneq, aatsitassarsiorneq akisoorujussuusarpoq. Nassaarniarnerni immaqa 100 millioninngaanniit 500 million atorneqartarput. Taava nassaartoqaraangat peqarfimmillu qalluiffimmi aallartitsisoqarnialerluni taava aningaasat immaqa 500 millioninngaanniit 5000 millioninut pisariaqartinneqartarlutik. Aningaasarparujussuit taamatut ittut aaneqassaangata investorininngaanniit taava oqaluttuaq uppernarluinnaqqissaartoq saqqummiunneqartariaqarpoq. Tassungalu ilaapput peqarfiup sukumiisumik qillerinerup angissusaanik uuttortaaneq. Tassunga atorneqartarput taavalu taakkua kiiterpassuit pineqartut uuma qallorniakkap imminut akilersinnaaneranut qanoq iluatsitsigisinnaanersoq naatsorsorneqartarneq. Nunaqarfikkup ilaaniipput qillerinermit pissarsiat ikinngitsut. Qillerineq eqqartortillugu nunatsinni aatsitassarsiornermut atatillugu qillerisarnerit oqaluttuassartaata allaaserinera ukioq manna saqqummerpoq. Atuarneqarsinnaavoq katillugu 7000-inik qillerisoqarsimasoq. Qillerinerit aatsitassarsiornermut, ikummatissamut imerpalasumut ilisimasassarsiornermullu tunngasuupput. Tamatumunnga atatillugu allaaserinneqataasoq qanormita nassuiaatissaqarpa? Tassa qillerisoqaraangami tassa nunap iluani uiaqarfiit qanoq inissisimanersut paasiniarneqartarput. Soorlu nunap qaavani aatsitassaqarfinnik nassaartoqarsimappat taava pisariaqartarpoq ilaannikkut tassa qillerinikkut nunap iluani ilumut taakkua aatsitassaqarfiit nunap qaavani nuissasut ilumut itimut samunga atanersut paasiniassallugu. Taamaattumik tassa qillerinerit aatsitassanik ujarlernermi pinngitsoorneqarsinnaanngillat, tassa aatsitassaqarfiit angisuusariaqaramik ukiorpassuit atasinnaallutik. Marmoriliup taaguuteqaataa Marmori oqaluttuassarsiorfigigaanni tamaani 1933-mit 1973-ip tungaanut Marmorimik piiaasalersimapput. Marmorimik piiaaffiunerata nalaani inuit 300 missaat sulisorineqarsimapput. Assitoqqani takuneqarsinnaasutut marmorimik piiaallutik ulapputtarsimaqaat. Tamaanga umiarsuakkut Danmarkiliaattarsimavaat. Assartugaat Danmarkimi Københavnimut apuuppaat. Tamaani sanaartornermi atorneqassammata. Tassa marmorilik qangarsuarli aallartinnikuuvoq pingaartumik marmorimik taamani taakkuninnga piiaasassarallaramik sorsunnersuaq sioqqullugu. Taakku aallartipput sorsunnersuup nalaani uninngariarlutik sorsunnersuup kingorna aallarteqqinikuupput aallaqqaammut tassa una unamminertut ataaseq aallaavigineqarpoq kingusinnerusukkullu immaqa tikikkuminarnera peqarneralu eqqarsaatigalugit marmorilimmut nuunneqarluni. Tassa marmorilimmi ataataga aamma sulisuusimavoq. Marmorilimmit Qeqertarsuarmut qaamarujukkut silammukaaratta isersarnaannguarpoq. Ingerlagatta aqaguani ornitarput Qeqertarsuup sineriaata kimmut sammernganiittoq kangerluk iterlassuaq tikipparput. Tamanna nunaqarfiup kangerluup avannaaniittoq soqarsimanermat ujarassiortut misissuiartorfigaat. Tulakkatta sissaaniippoq tupeqarfiusarsimasoq. Tamaanga tiffarteratta Kuuk siniataarlugu. Kuup akua tikikkamikku qeqertaaseq sioraannaasoq ornippaat. Tikissinnaanngilaalli Kuup ilaa ikaarsinnaannginnamikku. Misissuereeramik angallammut uterput. Iterlassuarmit ualikkut aallarpugut. Aqaguani kangerluup eqqaani sissami ujaraqarfiit marluk misissuataarput. Tamassuma sissaa innermik anitsiviusarsimasuusoq takuneqarsinnaavoq. Anitsigaangami kingorna issorluni. Taamaattuniittaramik ujaqqat soqutiginaateqarsinnaasut. Taakkua illit peqataaffigisatit Thrilling History of Greenland, soorlu taamaattut tassa misissoqqaarlugit taava aamma aallartarpat? Tassa taamaanniartussaassagaluarpoq silarsuaq ajunngitsuusimagaluarpat. Kisianni suut tamarmik immaqa tukappallaalaartumik tikikkuminaatsunik inissisimariaramik taamaattumik makkua ujararpassuit qilleriffiginikuusat, qillikkat karserpassuit, kilometererpassuit, Narsarsuarmilu Kangerlussuarmilu toqqorsimaarneqarput misissoruminaatsorujussuullutik. Tassa ukiuni kingullerni tassa tamakkuninnga misissuillatsiartarsimavunga aamma selskabit allat sullillugit. Neriuppunga aamma tassa siunissami ungasinngitsumi taakkua tikikkuminarsariarpata, ornikkuminarnerulerpata, aamma misissuiffigeqqissinnaassallugit. Marmorilik aamma nalunarlu aamma taakku qillerivigineqangaatsiareerlutik tassa taava aamma ila piiaaffigineqalerpoq taakku assersuusiarissagaanni. Aat. Tassa ilaana taamaappoq. Qillerinerani imaluunniit 30.000 meter tikissimassavaat massakkut 30 kilometer katillugit putut qillerneqartarsimapput immaqa agguaqatigiillugu 200, 300 meter putut ataaseq itissuseqartarluni. Taamaattumik qillerinerparujussuit, aningaasarparujussuit atorneqartarput taamatut peqarfinnik naatsorsuinerni. Qeqertarsuup sineriaa takujammut sammerngani qanga aamarsuarnik piiaaffeqartarsimavoq. Tusaamasaanersaraat Qullissat. Qanga aamarsuarnik piiaaffeqartarsimavoq. Aamannalu ilaat qaarusooraq. We are right on the spot. This is the place. Okay, so this Oqaluttuarineqarpoq tamakkunani aamarsuarnik piiaasoqartarsimasoq. Ukiuuneranilu qimussimik piiakkat najugaqarfinnut assartorneqartarsimasut. Avannaata ilaani ujarassiuut aatsitassanik pinnersaasianillu nalunaarsuisut angalaqatiginerat tamaakillippoq. Qeqertarsuup qeqertaanit avataatiguinnavilluta Nuummukaratta aqaguani ullaakkut Nuummut apuuppugut.